ឱសថជីលោបាជំនួយខួរក្បាលបង្កើនការចងចាំ Mega We Care បាទយើងវិលមកជួបគ្នាទៀតលោកអ្នកតាចាឥឡូវយើងបន្តទៅរឿងរបស់យើងតទៀតគឺម៉ូតូធុនធំម៉ាក FTR ពណ៌ទឹកក្រូចដែលពាក់ flare លេខភ្នំពេញ 1BA6411 គឺបើកបរនៅលើផ្លូវបញ្ច្រាស់ចាខាងឆ្វេងដៃជិះទៅបុកជាមួយនឹងម៉ូតូ Mio ពណ៌សលីខៀវដែលពាក់ flare លេខភ្នំពេញ 1BF1339 ចាបណ្ដាលឲ្យដួលរងរបួស flare ទាំងពីរអ្នកទេគ្រោះថ្នាក់នេះបានកើតឡើងនៅម៉ោង 10:30 នាទីយប់ថ្ងៃទី17កក្កដានៅមុខនឹងសន្តាគារ Sofitel ភ្នំពេញភូគីត្រាចាតាមមហាវិថីវិធារុសសង្កាត់ទន្លេបាសាក់ខណ្ឌចំការមនហើយប្រភពព័ត៌មានឲ្យដឹងថាម៉ូតូធុនធំបើកបរដោយបរិសម្នាក់ជិះលើផ្លូវបញ្ច្រាស់ទៅដៅចាគឺចរាចរគឺនៅខាងឆ្វេងដៃក្នុងទិសដៅពីត្បូងទៅជើងចំណែកម៉ូតូមីអូបើកបរខាងស្ដាំដៃត្រឹមត្រូវរបស់គេក្នុងទិសដៅពីជើងទៅត្បូងគឺបញ្ច្រាស់ទៅគ្នាគណៈដែរមកដល់ចំណុចខាងលើម៉ូតូធុនធំបានជិះទៅបុកនឹងម៉ូតូមីអូបណ្ដាលឲ្យដួលរងរបួសស្រាលទាំងគេថាទាំងម៉ូតូនោះគឺខូចខាតតិចតួចទេក្រោយពេលដែលកាត់ហេតុម្ចាស់ម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងមិនចង់មានរឿងវែងឆ្ងាយបានធ្វើការចរចាគ្នានៅកន្លែងកាត់ហេតុហើយដោយខាងម៉ូតូបង្កសងថ្លៃខូចខាតម៉ូតូនិងព្យាបាលរបួសឲ្យខាងជនរងគ្រោះនឹង $50ចាបញ្ចប់រឿងបាទបញ្ចប់រឿងនៅកន្លែងឥឡូវមករឿងទៀតនេះបរោះពីរនាក់ជិះម៉ូតូបុកចាពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធរងរបួសធ្ងន់ម្នាក់ស្រាម្នាក់ហើយដល់កំភ្លើងហ្នឹងគឺភ្ជុងគម្រាមទាំងអ្នករបួសនិងគម្រាមទាំងសមត្ថកិច្ចបរោះពីរនាក់ស្រវឹងស្រាជិះម៉ូតូចាទៅបុកម៉ូតូពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធធ្វើឲ្យប្រពន្ធនឹងក៏រងរបួសធ្ងន់ប្តីរងរបួសស្រាលរីឯបរោះទាំងពីរនាក់រងរបួសស្រាលដែរក៏បានដកកំភ្លើងភ្ជុងគម្រាមពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធលុះពេលដែលសមត្ថកិច្ចចុះទៅជួយអន្តរាគមន៍បានដកកំភ្លើងចាអាមេគម្រាមសមត្ថកិច្ចទៀតហេតុការណ៍នេះបានកើតឡើងនៅម៉ោង 8:30 នាទីយប់ថ្ងៃទី17កក្កដាលើកំណត់ផ្លូវជាតិលេខ2ភូមិព្រែកអង្គុញចាឃុំសៀមរាបស្រុកកណ្ដាលស្ទឹងខេត្តកណ្ដាលប្រភពព័ត៌មានពីសមត្ថកិច្ចឲ្យដឹងថាបរិសុទ្ធ2នាក់នឹងស្រវឹងចាគឺជិះម៉ូតូធុនធំម៉ាក CBR ចាពណ៌ក្រហមលាយខ្មៅពាក់ flare លេខភ្នំពេញ 1BK1731 ជិះគ្នានឹង2នាក់ក្នុងទិសដៅពីលេខទៅកើតចំណែកអ្នកប្តីប្រពន្ធគាត់ជិះម៉ូតូ F125 Free 2008ពណ៌ខ្មៅពាក់ flare លេខសៀមរាប 1C7471 បើកបរពីកាតាលិចក្នុងទិសដៅនឹងគឺបញ្ច្រាស់គ្នាគណៈដែរដល់ចំណុចខាងលើម៉ូតូស្រវឹងចាគឺបានរេចង្កូតគឺរេពេញផ្លូវចាក៏រេចង្កូតទៅបុកនឹងពីអ្នកប្តីប្រពន្ធបណ្ដាលឲ្យដួលស្ត្រីជាប្រពន្ធបាក់ជើងខាងឆ្វេងបរិសជាប្តីរងរបួសស្រាលរីឯពីអ្នកស្រវឹងនោះក៏រងរបួសស្រាលដែរតែអ្វីដែលគួរឲ្យអស្ចារ្យនោះស្រាប់តែបរោះស្រវឹងម្នាក់បានដកកំភ្លើងខ្លីមួយដើមភ្ជុំគម្រាមទៅលើពីអ្នកប្តីប្រពន្ធដែលកំពុងតែរងរបួសហើយលុះពេលដែលសមត្ថកិច្ចទៅជួយអន្តរាគមន៍ស្រាប់តែបរោះខាងលើនោះបានដកកំភ្លើងអាមេភ្ជុំសមត្ថកិច្ចទៀតចាទៀតរួចហើយក៏នាំគ្នាលើកម៉ូតូជិះរត់គេចពីកន្លែងកាត់ហេតុទៅដល់ផ្លូវលេខ 271 កែងផ្លូវ 3-4 កាเร 8ដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិបាគូសង្កាត់ដង្កោខណ្ឌដង្កោទើបសមត្ថកិច្ចស្ទាក់ចាប់បានទាំងពីរអ្នករួមទាំងដកហូតបានម៉ូតូមួយគ្រឿងកំភ្លើងខ្លីម៉ាក Civic 75មួយដើមនិងក្របនឹង12ក្របជនដែលជិះម៉ូតូបុកគេហើយដល់កំភ្លើងភ្ជុំគម្រាមនោះមានឈ្មោះថាជាភិរិទ្ធភេប្រុសអាយុ27ឆ្នាំជាមន្ត្រីប៉ូលីសប្រើប្រាស់អាវុធអត់មានលិខិតបេសកកម្មស្នាក់នៅផ្ទះជួលសង្កាត់គីឡូម៉ែត្រលេខ6ខណ្ឌរុស្សីកែវមានស្រុកកំណើតនៅភូមិមានជ័យឃុំគោកបន្ទាយស្រុករលាផ្អៀខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបរិសុទ្ធជាអ្នកបើកម៉ូតូមានឈ្មោះថាចាព្រឹកវុធីភេទប្រុសអាយុ43ឆ្នាំមុខរបរជាកសិករស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានជាអង្គរៈហើយស្នាក់នៅភូមិយុះខុំឬសៃសាញ់ស្រុកហ្វីធកណ្ដាលខេត្តព្រៃវែងដែលឯស្ត្រីជាប្រពន្ធដែលរងរបួសហ្នឹងគាត់មានឈ្មោះថាហៀចានីចាអាយុ27ឆ្នាំមុខនឹងប្តីគាត់វិញគឺឈ្មោះឡងចានីអាយុ29ឆ្នាំស្នាក់នៅភូមិមហារាជខុំបឹងជ្រាំងខាងត្បូងស្រុកសំរោងខេត្តតាកែវចាបាទភាគីខាងម៉ូតូ CBR ប្រភេទម៉ូតូធំនេះគឺតាមពិតទៅមុនដំបូងគាត់បើកបុកគេដល់បុកគេហើយរួចហើយគាត់បង្កបញ្ហាដែលយកកំភ្លើងទៅភ្ជុំទៅលើជនរងគ្រោះពេលដែលសមត្ថកិច្ចមកជួយអន្តរាគមន៍ហើយបែរជាភ្ជុំទៅលើសមត្ថកិច្ចទៀត
phần tai pê là smart cái à chấm hiên ti muối để smart cái mà đó phải chung ấy hay đấy ban chỉ smart cái mình chung chạm nâng tầm đoan tất còn đôi oi phía kia pi nẹt ní phần to tầm nào một tiền tại đời sao mình cả tẹt tông tam và còn là ví dụ tẹt tông từ phu oi cầm lăng pro một toán đồ bọc khăn đằng cao để mình chia đời lục atika khăn đằng cao bàn chạm luôn bộ đó pi nẹt ní hè phần một tô thôm ní nâu cái lại nhà mùi tiền và hay đó là bây giờ chấp ở lại việc TP này tì tăng TP này tập trung xem mặt cái tiền tại đời sao xem mặt cái tiền lúc còn chấp đam thừa thua cái đào hết trung chuột tại mà nó và bản thân chỉ bánh đó thấu thấu tận óc này và ta bản thân chỉ thấu xem mặt cái tăng pi này nó phải hai chia mình ai chứ ruột thêm một tàu và bị buộc quạt phải hạ vốn hay bằng cao đại miền bảy hà con để cô thân lại dài cho và nắng này bộ cô đang phơi này trên tập này tính nhé và quạt chỉ nhẹ căn gặp lưng hay quạt chia xem mặt cái phóng quạt cụ đằng ngay và xem mặt cái cách để dương căn gặp lớn dạng mạnh và mình men cần thật cụ thể cho dài cho dương vô tập trung cái này na và nên mình men chỉ bắt là mưa hợp luôn một toàn này na và mình men chỉ gặp lớn đấy xem nào tàu tập trung xem nào tiền nhẹ để miên tu hay na cứ dương bằng grab bắt là mưa để dương prapra hút và đó là pin là chập đam tập trung đi pin plau nó pin là cụ thể dài cho đấy cứ xem mặt cái kia chặt cái mà được bà vốn chẳng tụi bây giờ lâu tụi bây nẹ miên bột ở bây giờ cam cái đó phần tay bần nẹ bánh kia nâng tu hỏi vì mình sẽ bột bây giờ cam nâng chui ba này ná dương bột rất là lưu kì và bố sẽ bột bây giờ cam mình men bạp ôi nẹ ai tụi bánh kia tê và đó là pin là dương bà vốn thua chìa chặt chìa khá thua chìa chặt chìa táo nâng về tao tam nâng này và tao họ tục ở kháng lục ạ thị ca khăn đằng cao mà anh thấy cả khăn đằng cao quạt ở bờ to đặt sai từ lâu chụp bám cho và chơi từ tiệt cha ở lại dương châu từ cả nơi chân phong sai pin nhẹ thưa phật cam mà phep lui mà nhiệt tô mà tô phê mà rồi mà phay pram trời mà cha toán nắng khót luôn pro cô ao phật mà ta cạnh mà tô phê mà rồi mà phay pram phí bị bom phẩm môn bọc mai bẹ phla lệ phnom pin mùi a d chật pram học sập chộp nơi mộc te lê cao phật pram pi b ở phơi lệ mà rồi bẹt pi cay mà rồi học mùi phần cắt ô rồi phê tipi khăn pram pi mẹ cá từ chân song sai mà nẹt châu từ thưa phật ca mà phep lui đọc dụng mà nhiệt tố mà chạm mà tố cổ lê khơi nhìn chạm cổ rốt tơ cổ bụi bán bổ cốt ai phụ mặt tạc kịch hẹt cả này bán cả lãng nửa mong prầm pí phạm phụ mệt tí giúp tháng ngay tí đọc prầm pí cả đà bổ phô bổ miên pí mà chạm mà tố đăng tham môn pê cắt hẹt gọt bán chi mà tố phê mở rộ mà phê prầm một cửa từ chốp cho hộp nông băng sạch phạm tài miên chân song sai pí nẹ chi mà tố phô pí con tìa một cửa mặc đó tùm lẹ chân song sai mà nẹ nơi cả lãng cắt hẹt cho từ thuốc và cảm hiếp lúc đọc dụng mà nhiệt tố màn tốt bán phẩm rạch phóng pháp tay mà chắc mà tô cổ lấy khơi tốt bàn rút rút chàng từ cổ bụi bàn bà cổ lấy phẩm mặt cái tay mà đòn rồi chân phong phê mà đã tiết chi mà tô trên tự bắt chả hai chân phong phai từ phần mặt thịt khóc luôn dược từ phạ phúa nơi bóc ra thật bạp phạ ổ rửa phê tì pi đàm bây phra chriêu chạp luôn chân phong phai mẹ tiết đè rốt kích luôn rốt kích luôn chả dược một đoàn tiết tốt từ 8 chữ bắp bằng to tiết mà nê kì hào thái chào bọc chào bay nha nê nê lùi mang nhật tô mô tô bát tam phất tấu nẹ đè miên chùm niên lùi mang nhật tô mô tô cứ kênh chăng kênh chè cái miên mô tô mà cửa kênh pin nè hai phiên đèn kê chập đam bạc mô tô bật truy mơ đôi xe mặt cách bật truy là bạc mơ bọt là mơ chăng bài này cứ kê bật truy mơ mô tô na điên tùm nông hai kê đăng tiết thả manh nhật tô bật phít mô tô ấy để lục bàn thầy và kê chìm niên chăng chăng cả na bờ sân thì hơi thả ô mô tô đấy ai giờ tập bán này chăng kê đặt kia kê nâng tập đó đạ kia nó ngoài mô tô nâng kê bạc chanh tới tập chụp cái bài nó bật tay mình kia nâng ấy ngay bị nâng tịnh và cái thơ được biết đôi nhẹ mô tô đốp chăng và cả nạp bàn hay brand là người ta tại đó đôi nhẹ đây chấm niên cạch co mô tô chẳng cứ chẳng nhẹ cái miền pin nhẹ chẳng à nhẹ cái miền pin nhẹ cứ đục chẳng tới đào mơ khơi mô tô đang tầm non ai thà ai cạch co bàn hay cái từ lẹ cái kia mình nhẹ những đuôi hay cái bàn từ cùi chăm thử biết đôi nhẹ mô tô tụng đục chẳng này bà ní hay chấm niên crom nhẹ cạch co mô tô nâng chấm niên khang crom nhẹ lùi mang nhẹ tô và hai nẹt mày nhà tô lụi mày nhà tô nó cứ phịa chén cứ cái chén từ lụi hay từ lụi nó cái lái nhà cái lái kia lụi một tô phịa chén khá ở giờ từ lụi cái lái cuộc chế của mình này cuộc chế một tô và ta cái lái cuộc chế một tô men cái than nẹt kia cuộc chế sắt tầm nó hoặc rõ thế
bà khi nẹt đọc si trầm trâu thế vận tải nẹt mà chấm nuôn tối thế đây cho bẩn lòng luôn đâu không nông và chiết ở ca bằng ca đòi miên rồi cung vực vô đòi xa đại luôn cho được cam cho cái pin cái bốc anh cho bay cho chồng bốc cho bay những và đọc về chào lui khi ấy miên ấy nơi tận luôn chuyến ca pin khá tiết có miên nè từ đọc si mô tô cuộc chế đứng trong một loa đây nơi không nông và nẹt khá nó cứ lui khi ấy đừng tầm bằng và tại lui bạn tinh túi những và hai nẹt đây trẻ nơi lấy cuộc chế mô tô về ở hành tinh cho đây mình tên ở lùm ắt đi và pin khá đặc biệt là khơi một tàu một cái hàng một tàu lỗi bao lỗi và đào pe chạm đàm xua thì ta vận tải pe khăn nhẹ khăn nó sầm xa bằng một sầm xa đấy thì khi nhóm lần này xa xa tập bát tới cùng miền này nâng cái lạnh cục chi một tàu xa tập bát trên tàu và nâng nhẹ để môi chliệt ở ca mà đo mà ca lên vận tải bởi nhẹ để kilo si phải trăm phích nữa tí nữa khi ăn thứ cầm nhận trắng này bởi khi khối chúng một cái chành một đoạn ngày tại nhẹ để môi mà đo mà ca sầm xa một bộ lông chỉ mua những nhà hào một tô tinh nhú bà hãy thỏm nát nè nhà để hào nướng quạt xì cùng xong bà nhà khác có tinh thì luôn ai nè bà bộ đầm bây ở một tô thao thao có là mồm mồm nè được ọt lưới rồi mưa một tô second hand chứ ngay bà và tay một nút để khối tập bộ lông nóng nóng xôm xa mưa bao xa mưa một tô nóng mạch đây nè nó coi tầm lai bên đây nó tự bà tự bạc tự hãy khá tiền tớ xôm tự to thay nếu nó tự cái lấy xe xong tôi to thay nơi lấy sáng át chẳng thì bà bội đăng khá khánh lưu nẹ đề một lộ mô tô nơi lấy cục chi mô tô mà chúm luôn còn ọt đăng cái lấy lộ và đọc bê tuần lộ hai sắp ta nó nẹ chẳng kịp xí á nè bà giờ tôi to thật lấy sáng át kết rương tầm lấy khi nè bỏ bỏ anh lúc bà mát quá tay nẹ đầy kịp kì bòm non kịp xí kì ôi thay á bà kì nẹ tinh phật bà cót kì to thay bị thay thay lẹ một tiếp phần tay nẹ đầy kì miên bòm non kịp xí vô một tô bò dương tầm tê đá hơi kì ôi tầm lấy khu mò bà anh lộ mán ồ thì hả thà xong á bị bòn đọc bay bị bòn đọc bia chứ mà bòn bò nhóm tinh mà bòn phè mây à lần đòi xa nhóm bà nhập nhóm lộ mà bòn bay ấy và ô mau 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 vô mau đó bay chứ bao nó tự đọc lui đâu lấy nó lấy sinh ngắt tự đọc lui lấy sinh ngắt sinh ngắt đấy sinh ngắt tầm mong mà ngắt tầng mô tô tầm mong ba nâng chân rồi mọi phải giặt chân đó nè ba tự lụ lụ cái lấy bảy trăm sinh ngắt đi ba tao tao nâng nhom dây lấy cuộc chê đi cho và ta xong rồi nẹt cuộc chê đại dương đại trầm trâu đại dương này là o bay là yêu luôn này nhom dây chùm luôn một nút mùi chùm luôn to chứ đại quạt cho anh miên cầm hôi thưa ơi khôi nữa cái lạnh kia đó gì lạnh nồng và nhom chọn dây tao nâng à toàn ở nông miên dương cho anh tiếp đại nhom tao phù chùm niên hàng nặng này nè khang ấy cái khang ý lụ một tô cuộc chê một tô của chùm niên nhắc nhom nhom mai chùm niên ai rọc lôi cái lạnh thật chê chết group giang món á nè bạn đây còn chết quá chẳng bạn thà thứ gì nẹn dây po mến ở chết group giang còn là mấy con ở kia dây mà đó dây đường nó ọt đắng đường nó ọt đắng dây mọi đắng thằng ọt mở nè ta ta tiến à là dân nghĩa từ khăn fan phật vinh mà đón và cứ chỉ cả rồi nấy cửa thân lại trả cho đây mà tôi nâng mà tôi bốc nia pinh tùm hông flap nẹ nơi cái lãnh cạt hết hai rộ bố thôn đo tự bấy nẹ dù vậy chân mà nẹ nó phạm nơi cả lãnh cạn hai ạ chà bây nẹ tiết ở rộng rồi bố thông thông ngô cả nạ đại chim mà tố lươn bê chà cứ bọc chà nìa bênh tùm hân nửa tàm phần nọt bệnh kỳ nông phùng phái rơ lớn phần ca tức là khăn phên phốc ca bì mong bà bút đọc nửa tì dục thang ngày thị đập rộng bờ gạc đàm bà phục bà đàm yên bì phà mặt tạc ở đăng tha mà tố phê mở mập hay bàm phà rì bì bọn đọc bây bò khám ư bẹ phà lạ lê phân bênh môi bê vế hà môi cây bàm bấy chà chì khí nè nâng bì nè bì tự bông tự chướng chìm này mà tố phân kê bò khổng bao bẹ phà lạ lê phân bênh môi a dù chà học phẩm học bốn bị chương từ bồn khăn ông từ đáy bằng chạc này khả nạ đại đôi chùm nốt khẳng lứa mà tôi phân kế chạc bắt chuyện thua ai mà tôi phê mở mà phê bram để có chi lươn phong nó chạc phạm bằng toàn chú rô tự bốc trong phì mục bình tùm hắn bằng đàl ai nẹ bao chạc mà tôi phân kế mà nẹ bao có bao flap nơi cái lãnh cạn hẹt chạc hãy bây nẹ tiết ở rộng rồi bố thông ngôn của tôi rồi dân phân kế bình chương tôi chưa ba nơi ai mà tôi bẹt cả là mệt chân dù vị chôn đại flap nơi cái lãnh cạn hẹt mình chung mô tha phương phở kìa phê bảo ở chỗ đọc rằm bì chân năm phân nạ nơi phùm chương lo chương lo phần cắt phương krong phung khát của bông chàm pháp trừ phạt nhiệt do từ thuộc bon tam và bảy này hái chấm này mà tôi đang bị kêu phần mặt tất cả của vua vén do từ pha tục nơi atika là than khăn phèn phọc đài và sập mùi tiệt pi cả thằng này để sập bà mà rương chập đầu vẹt tìm mũi cứ ba cả ba từ bông rướng cứ sập mùi
bà ở lâu chôn một vẹn tí pí bà slap mùi tiết bà cứ nực nông khăn sàn sốc tầm mùi tiết nực nông tiết nông tùm pí slap pí dụng mạnh nì và tại bởi dây mà cụ thân ạ đây là rong rộng bù hỏi nâng khôi khát diên dún cứ mình chả ơn bà chả ơn à bà thọt ọt ơi bà tỏ bà tỏ tiết mà rương tiết ní cứ chìa cả rần này đài nè ri vây khám mên chà khám mên chây mà nè trời bàm bà chìa bà rốt nâng bà tè khơi đê đua phần lập các bài rồi bong rung chạm nè riêng mà nè nâng đê đua phần lập khả nạ đài bà chìa bà rốt miên chà bà chìa bà rốt nâng còn một lụ đô chà nâng một rung chạm đa tới có bà tè khơi đê phần lập đột phần đăng các bài rồi bong rung chạm hai ca nâng bàn cả lãng nè mong bấy nâng phong phong nè tìa phim ngay thì đập rằm khai cả đá nơi khăn tự bốn rồi bọn rung chạy phụ bài chướng đại miên tì tăng thật nơi khăn phúm ô đấm phân cắt trong trái khăn bờ phản chảy nè lụ đô nơi mục ở rung chạy khăn lưu ban lại đang tham môn pê cạn hết pê chà nơi pê đài ở bộ cọt cầm bông tà rịp trong ai văn rịp bỏ lụ chà cứ ban เปิดประตูแกนะก็จ้าเปิดประตูเคยขมิ้นเฟรมอันเนี้ยได้เด็กดกดังจ้าบะกำลังรหัสไฮก็ใบระบองรงจะขังเลยไฮก็มันสกอนอาตะฝันยานได้มันดังท่าจ้าจีโกนจ้าระบองลูกนะหมกปีนาตนาเต้บ้านจีรองครัวแบบนี้ไฮแทมแตงมันดังมูลหัดไอติดผ่องเคยจนรองครัวมีนสับเพียบโดยชนะกับบ้านเตยปรับกรมกองฟันเตฟอกรงจะเอาหมกช่วยไฮขมิ้นเฟรมรองครัวขังเลยตระบ้านบองโอนในตีนุ nom khne chui lưng chui phai giọt mực đạ ti miên phở bát thập hiệp nom khne cha chui rất chợ bát cua tôi chia chẳng nào cọ đói cọ chun rong kro nơi tại miên phở hiệp đất đạp đờ đái hai cọ ban rica cha chun ở phần mặt cây đầm bay chui ăn trà cốm hào rồi dân phần kro rồi bảo ăn cà phê rồi đập mối con po tôi lấy chết phật bên chun tới ở mình tiệp bằng ai po chun tông đói miên ca tam đa nằm chiều ba chung vinh phật cà phê rồi bảo nè rồi dạy pi mong tiệp cha pi mong cõi tiệp niệm đằng khluôn cả bằng phứ cha pi chun rong kro pi mua là hết đại niên ở rồng kro đó thân đại đưa phần lọc bẹp này niên mình bán bộ phái này dây đây bị bánh hà này lại còn tại prap ở đằng tháng niên miền chmua nhuôn phrey niên ai chụp đập rồi mỗi chân một rồi bỏ cam mà cà rồi rồng chạy bài chơi nước non phum ong cái phân cắt trong cháu ai nọ tê chàm mình men rong chạ còn lại đại niên chụp cột nạn nô lai niên miền ở bục chmo nhún dườn ai dụ phai phập pi chnam một bò cà phê con nằm ở đại chmo uốn chén ai dụ pha phập rầm bảy chnam rồi nơi phum fan bốn không li bố frog tram cọ khai tạ cài ba chỗ bón ở ri bay kmen cha rụm nô cha ở cầm pung tay phẩm rạp chịu ba nơi ai một tí pet po chân tòng cha để cho này mình đa bị đa để còn lan nữ bù nhún này nâng gì chê nhớ giờ cô na sờ lọp nên hay nấu khai tạ cài quá ba mà mưa cồn phong á, mùa cồn này mình đang về đường ấy thì tạm bớt ở lâu nít hàng cầm ông gặp hiệp bập đập mũi bán chui trường cưa hay chân lục bù nhu này nâng lục về trên lục min trên nào hàng khai tạc cáo mà mưa cồn phong và trên mà pi rung chạ cắt đê rung chạ bài chương mà nhé và một đồ sọt lọc nơi này tao bà chẳng thể lâu quạt của phụ ngập chia bàn nào clinic ai cái chuẩn mình tìm bệnh bằng ai po chân tông bà po chân tông bà tí pet bằng ai giờ pu giờ tông ba chẳng bờ nẹt minh lục pu đây trâu chiêm mặt đáy đập bò niêng cả nhà ấy mấy xây niêng cả nhà xây niêng mà nuôn xây niêng nhuôn và nhuôn nhuôn xây niêng xong mình chơi một mươi con phong pu nát và chun tam po làm miên hoàng miên cả nhà nẹt để chật khang nâu khang khai tạc cao mấy những con nông nông sọc ấy sọc tam cọ khai tạc cao và sọc mưa phun không chả phun phèn bốn không liệt bố sọc tam cọ và không liệt bố phun phèn bốn không liệt bố sọc tam cọ khai tạc cao và chân lục phu mà mưa côn phong phu nâu tìp về đây và ta tiệt chả dân cho tôi mà rương tiết đây chỉ cả lần này phật là pi crom đinh vi khne pa vi chia lai hôn phèn bốn lần này vọt nồng nâng nông pa về vi chia lai hôn phèn บริเวณวัดพนมได้ทันในขนมฝังกัดฟราโจคันโดนปิงเมียนจิวิจุนเฟอร์ฟลาปีกรมประดับดาวดับบองบานรถดังเวียนเนียจะเอาไปเอาปิงแต่ฟลาบรรดาเอาร้องระบุนั่งปีเนี่ยเหตุการณ์นี้บานกัดล้างในมองใบมาเพ่งในเตอร์เฟสทั้งไอที่ดับประปีกะกระดาประพบปนเมียนปีเนี่ยร้องระบุบานในดังท้ายจิวิจุนปีเนี่ยบานนอมขณีตะเลยในขนมวิเชลัยฮอนแฟนบริเวณวัดพนมเป้จิมาโตโจตึกดาวขนมฟลาก็ฟรับแต่เคยเมียนจิวิจุนตุ่มเนื้อมวยกรองเมียนขณีประ มันพรมวยเตยปรำปีเนี่ยจะมีดับบองครบได้เติบอยู่ไปจนปีเนี่ยโนบันทุรศัพท์หาหมดแผลมาเนี่ยเทียดไอหมกจุยลูกเป้ดาวเชนหมกจูบหมดแผลจนบังกอจะหมกกรมโนก็บ้านน้อมเนี่ยเติบพรวดเวียอยู่ไปจนตั้งปีเนี่ยรอระบบใบกระบ้านหนังใบหมกหมดจะหายขนมจะ
Nóng nô, cứ miên dụ chân mà nẹ, nóng chùm nám dụ với chân tên bàm pi nẹ bàn chô tới khuất đòi pha tại score khá tiếng phòng khẳng. Chà chùm này mất phép đài nẹ rộ rộ bố tụ pháp hai ư mộng nô bàn chô tới chùi khuất đài lúc bê đài phẩm mặt tất kịch. Trong tứ chà cứ chân bằng con nóm khá rốt kịch luôn ơ. Nơi pha tại chân rộng khu nâng nẹ chô tới chùi khuất tử phẩm mặt tất kịch khuất luôn bàn bây nẹ. Dù tử bố rộ tạ bà phá chô. จ้ะนี่คือជារឿងអវិជ្ជាក្នុងសាលាបាទរឿងនេះមិនដឹងជាអ្នកណាបង្កលឿនណាទេពុទ្ធដេញវាយគ្នាអញ្ចឹងណាបាទតាមពិតទៅកន្លងមកខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជួបដែរឃើញក្រុមស្ទីលមកវងមកវងដេញវាយគ្នាពីនេះពីនោះណែនេះរៀបរាប់ឲ្យអ្នកថាពួកខ្ញុំអត់ដឹងអីទេសត្វតាពួកគេតំបងនោះដេញខ្ញុំឲ្យមានតំបងមានកបិតអីអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងទេឥឡូវទាំងពីរអ្នកទាំងពីរភាគីនេះយើងអត់តន់ដឹងថាតើភាគីណាជាអ្នកបង្កទេប
xây bà cả na bờ sân dị dương chơi tài dọc rương tha dương bậc cao ở miền bắc phụ đôi chia tô con chấn đó nè đường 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 chấn đó nè ba tập bon cập bắt đào samurai vậy chẳng tới ba về cứ về mình men đi chậm ra từ lưới chậm này đang dương thế ba chẳng bớt sân chỉ miền kháng kê nè kháng mùi mùi kháng xây những sông thưa chăng tới ba đầm bay cùng ở về miền tây hà ba tụi ở nè kháng tới tại anh tới và thấy chuyên ca pi khắc này thực sau với không đinh vay kia nữa nè sau với tiếp đó ba nâng dương về ba nâng ở kia ở thâm ba nâng người chăng này vận tải dương mình đang thả ta nẹt na bằng co lư nà na thế về phù phe kia đang pi về vay kia từ vinh từ màu ba nâng dương chăng ở bờ chè và nâng thế ba tụ coi nà phe ba quạt ở mưa khôn chào được bọc quạt từ bờ khơi một thời ta giang mây sùa đứng rừng ấy ba làm miền bộc một làm miền bộc một làm hầm cho một làm hầm từ bọ phe này chứ này ba để lần này lúc nẹt sông pi là sầm rạm tây chân tây tiệt dương nâng vươn một chút nên là vẹn bờ to ba